Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce vendredi 8 avril 2022. Nous apprenons que le détachement militaire de Namsigma dans le centre nord a été la cible d'une attaque terroriste ce matin. Selon un communiqué de l'armée, 12 soldats et 4 volontaires pour la défense de la patrie VDP ont été tués. L'on enregistre également 21 blessés et des dégâts matériels. Après sa visite à la gendarmerie nationale, le ministre de la Sécurité, le colonel-major Omer Bationo, était ce matin à la police nationale. Il a donc échangé avec les cadres de la police nationale. C'était l'occasion pour les cadres de la police nationale d'exposer les difficultés auxquelles le corps fait face. Le colonel-major Omer Bationo a indiqué qu'il prendra toutes les dispositions nécessaires pour renforcer cette institution de la République qui joue pleinement son rôle dans le cadre de la sécurité intérieure. La coalition des patriotes du Burkina Faso, en abrégé COPABF, a dit lors d'une conférence de presse tenue ce matin que dans la coopération militaire, la France se joue du Burkina Faso. Pour cette coalition, installer l'armée française au Burkina Faso n'est pas la solution, c'est plutôt un problème. Selon Roland Bayala de la COPABF, pour lutter efficacement contre le terrorisme, il faut rompre avec la France sur tous les plans. Cette organisation de la société civile compte faire une mobilisation pour demander aux autorités du pays de mettre un terme avec l'armée française. Un incendie s'est déclaré hier aux environs de 22 heures au centre hospitalier universitaire Yalgado Ouedraogo. L'incendie a causé d'énormes dégâts matériels car les produits utilisés pour la dialyse sont partis en fumée. Pour l'instant, l'origine de l'incendie n'est pas connue. Le directeur général de l'hôpital Yalgado, Constant Daourou, a rassuré que des précautions sont prises pour poursuivre les séances de dialyse. Nous apprenons également que Henri Despireux est décédé des suites d'une longue maladie. Il a été le sélectionneur des Lions indomptables de 1996 à 1997 et a conduit l'équipe du Cameroun à la phase finale de la Coupe du Monde FIFA en France. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash info Amoré, c'est pour tout de suite avec Zakaria Kaboré. Y barg wʋsgo tɩ rũnd kãnga alzũma zaabra tɩ kibã koeesã sẽn na n dɩk ne moor n taas yã d na n deng n talla yãmb n kẽng na misgmã tɩ b wilgame tɩ rũnd kãngã yibeoogã re tõd beoogẽ ad bi-beesã leb wa tɩ yẽgdga Burkina Faso sodaasã ret na misgem me b bee sã ne kaya baobgã la sẽn yẽgdg sodaasã wotone wã yaa sodaas na maan bãmb 17 la b sẽn kʋ la neb nins sẽn sõng sodaas sẽn boond tɩ VDP rãmbã me sẽn tab neb a naase la bi-beesã kʋ wotone la tɩ wilgame me tɩ neb sẽn na n ta ne 11 la sẽn paam sãn-poaga sãn-pʋg kɛgemse la tɩ wilgame me tɩ sã n gese ad arzɛka bɩ-teedb sẽn sãam zĩigã pʋgẽ wotone yaa kom-bãng n sõde re tɩ yibeoogẽ tõd beoogẽ na misgmã tʋʋm ninga sẽn n tʋma beene wã. Ad Burkina Faso yõ-koglgã ministrã reta Omer Bateno nin-kãngã soaba yãka yam n na n tõog n gilg wotone lagm n sõs ne say ne sodaasã rĩng taoor dãmba yaa sẽn na yɩl tɩ b tõog n kẽes b toogo tɩ b tõog n gese Burkina Faso yõ-koglgã sẽn na n yɩ to-to la sã ne rũnd kãngã raarã sẽn tɩg n segsã ne polis rãmbã taoor soabã polis rãmbã taoor dãmb kell n tũnugã beene n na n zẽ koees wĩngi bãmb sẽn tar zu-loeese sẽn kẽed ne yõ-koglgã wɛɛngẽ la tõnd ministr ninga sẽn geta yõ-koglgã yɛla wĩngame tɩ bãmb na n maana b sẽn tõe tɛka n na yɩla tɩ bãmb sẽn dat bũmb ninga fãa tõog n yɩ tɩ bala Burkina Faso yɩ tɩ tõnd fãa yɩl tõog n tʋm na a taab tɩ d me n kẽng taoore n nam tɩ yõ-koglgã tõog n tall pãng Burkina Faso wen vɩɩsa a naasã b tẽega tɩ yaa ned sẽn yãk yam n na n segsẽ ne sulbu to-toore rẽ me n kɩt tɩ raam sẽn looge b rag n sega gendarmerie nationale tɩ b na n zĩnd ne sõs ne taaba. Ad Burkin dãmb sul sẽn lagem taaba tɩ boond tɩ COPABF, bãmb wilgame tɩ bãmb sẽn getã sã ne Fãranse yẽndame tɩ b tʋlg n lak b zãng fase la b tʋlg n bas Burkina Faso wotone tɩ bala Fãrãs rãmba b yaa sõng wẽns n naagd Burkina Faso zãabã wɛɛngẽ. Yaa bãmb me n wat ne zu-leesã n kõt Burkina Faso wen vɩɩsa a naase yet COPABF rãmba b zĩnda ne kiba kɩtbã n na n tõog n zẽk veenem buud toor-toor n na n taase sã ne nin-buiidã wotone. La b wilgame tɩ bãmb datame tɩ tẽngã taoor dãmba b sãn datame n zab ne yõ-koglgã hakɩka re tɩ tasoab soosã bɩ b yiisi Fãranse sã ne yɛla pʋgẽ wotone. COPABF rãmb wilgame tɩ raab sẽn wate bãmb na n tʋlg n yiime zẽ koeese sẽn tɩ tõnd tẽngã taoor dãmba b tõog n wʋme tɩ bãmb pa rate tɩ b le tʋlg n pẽneg Fãranse n kẽed ne yõ-kolgã la yɛla taab wɛɛngẽ ye. Ad kibar wingame tɩ hôpital yalgd wed-raoogo ad zaame de tɩ yõngẽ a bugum n kẽ beene la bugmã me sɩd maana sãang me wʋsgo. Wingame tɩ yaa teed wʋsg la sẽn dɩ yaa sẽn tɩɩd fãa yaa dialyse zĩigẽ re tɩ yaa insuffisant rénal la tɩbsg zĩigẽ la teedã sẽn dɩ wotone wã la ket ne woto me pa mi bũmb ninga sẽn wa ne bugmã wã na wa tɩ kẽ hôpital yalgd wed-raoogo wotone wã. Dẽ me n kɩta yalga taoor soaba wingame tɩ bugmã sẽn yõka loogr poore ad bãmb la n dɩka noe la b yik ne yãgb n na n gese bãmb sẽn na yɩl n maanega tɩ dialyse zĩigẽ re tɩ insuffisant rénal la zĩigẽ bɩ b tõoge tɩ tɩ ra tõog n yãase tɩ ba yene sã yãn tɩ yaa bũmb ninga sẽn tõe n wa ne zu-loeese. D na n tɩg n baasa ne yãmb ne yũusgre wĩngi tɩ Bɛlzik biiga sẽn tar yʋʋm 69 woto ne reta Henri Depiré. D nin-kãngã soaba a saka wẽnd boole tɩ bala b rag n gãe ne bãaga hal sẽn kaoose. Nin-kãngã soaba a pa sãan ne tõnd Afrik wen vɩɩsa a naase tɩ ra n gese a zãa wa Cameroun, République démocratique du Congo, équipe nationale dãmbã wotone la sã ne club rãmba ret Maroc soolem wã n paas ne Algérie la Tunisie soolem wã. A lagm n zãa club rãmb wotone a tõa bal n wa bas n dag n ya sã ne bal karen-saamba. Henri Depiré yaa Belgique tẽng biiga la a tũudgame tɩ yaa sẽn ta yʋʋmã woyopoe wotone la a rag n basa bal karen-saamdmã la bãaga sẽn yõka la rũn kãngã daarã la a sak wẽnd boole. Kiba koɛɛsã sẽn na n dɩk n taas yãmb dũni kãngã a zũma zaabr la wotone tɩ pʋʋsd yãmb fãa gilli sẽn ges Savane TV n tãag wakat kãngã wã. Wẽnna sõsgd laafɩ. Au cœur de la savane africaine, un média est né.